sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali ke segmen kedua ya. Kita akan menyaksikan terlebih dahulu video singkat yang disampaikan oleh Syekh Shalih Al Fauzan hafizahullahu taala. Kemudian nanti kita akan jelaskan. Nah. Fihi basyaratun 'azimah lil mu'minin al-muwahhidin أنهم يسلمون من العذاب يسلمون من العذاب المؤبد وأما العذاب الذي ينقطع فإنه قد يحصل لهم بحسب ما يقصرون به من حق الله سبحانه وتعالى إما أن يعفو الله عنهم ولا يعذبهم وإما أن يعذبهم بقدر ما يستحقون ثم يرفع عنهم عذابه سبحانه وتعالى ولا يخلد في العذاب إلا الكافر والمشرك وأما المؤمن فإنه وإن عُذِّب فإنه لا يخلَّد في العذاب أو يعفو الله عنه وهو إلى العفو أقرب سبحانه وتعالى فهذا فيه حديث عظيم هذا حديث عظيم قال أفلا أخبر الناس يا رسول الله قال لا تخبرهم فيتكلوا فهذا فيه دليل على كتمان العلم للمصلحة إذا كان في كتم العلم مصلحة فإنه يكتم أما إذا لم يكن في كتمه مصلحة فإنه لا يجوز كتمان العلم من الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون فكتمان العلم الأصل أنه لا يجوز بل يجب البيان إلا إذا كان في كتمانه مصلحة فإنه يكتم لأجل المصلحة والله تعالى أعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد على آله وأصحابه أجمعين صحابة كل مسلم يندم oleh الله سبحانه وتعالى kita telah menonton tadi dan juga menyaksikan apa yang disampaikan oleh Syekh kita Syekh Shalih Al Fauzan hafizahullah taala beliau melanjutkan ya penjelasan hadis muat tadi beliau mengatakan dalam hadis ini ada ya bisyarah kabar gembira ya yang Allah berikan bagi orang-orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang-orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala tidak akan Allah azab kekal mereka di neraka. Allah Subhanahu wa taala akan memasukkan mereka ke dalam surga karena tidak ada yang kekal di neraka kecuali orang-orang kafir ya. Orang-orang kafir, orang-orang musyrik. Mereka Allah kekalkan di dalam neraka. Adapun orang muslim ya yang bersaksi bahawa tiada ilah yang berhak diibadahi melainkan Allah subhanahu wa ta'ala bisa saja dia diazab namun tidak selamanya jika uh, maksiat yang dia lakukan di dunia itu sudah habis dengan siksaan yang dia dapatkan maka Allah subhanahu wa ta'ala akan uh, masukkan dia ke dalam surga Allah subhanahu wa ta'ala maka di sini ya Rasulullah mengatakan kepada Mu'ad adapun hak hambanya yang Allah berikan apa itu? Allah yu'adziba man la yushrik bihi syai'a. Nah, Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan mengazab, tidak akan menyiksa hambanya yang tidak membuat syirik atau tidak melakukan kesyirikan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kultu ya Rasulullah, maka Mu'ad bin Jabal bertanya ya kepada Rasulullah. Afala ubashirun nas bolehkah saya sampaikan ini kepada manusia di sini kita lihat ya Muad bin Jabal memang betul-betul memiliki jiwa dakwah ya apa ilmu yang dia dapatkan ingin dia sampaikan kepada orang lain karena memang yang menyampaikan kebaikan itu dia akan mendapat pahala seperti orang yang melakukan kebaikan itu sebagaimana disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam kitab sahihnya dan ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi siapa yang menunjukkan kebaikan kepada seseorang maka dia akan mendapatkan pahala sebagaimana orang yang melakukan kebaikan tersebut ya namun tanpa mengurangi pahala mereka pahalanya sama seperti itu kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan la tubashshirhum fayattaqil janganlah engkau kasih tahu kepada mereka sehingga mereka itu ya bermalas-malasan untuk beribadah ya karena mereka mencukupkan ya mencukupkan apa saja yang mereka lakukan saja yang penting tidak melakukan kesyirikan seperti itu di sini kita dapat mengetahui ya bahwasanya menyembunyikan ilmu jika ada kemaslahatan itu dibolehkan sebagaimana eh, Rasulullah mengatakan la tubasysyirhum eh, jangan sampaikan kepada mereka ini dari sini ya berarti ilmu jika ada kemaslahatan eh, itu kita sembunyikan dibolehkan beda halnya ketika eh, sesuatu ditanya kepada kita tentang ilmu agama ya dan eh, harus disampaikan kemudian dia tidak mau menyampaikannya menyembunyikan ilmunya maka dia termasuk uh, kepada ancaman ya sebagaimana yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man su'ila an ilmin faqatamahu uljima yaumal qiyamah bil jamin minan nar siapa yang ditanya suatu ilmu agama atau secara umum ya ilmu dan dia uh, menyembunyikannya dan ini terkhusus ilmu agama ya dan dia menyembunyikannya maka Allah Subhanahu wa taala akan mengikatnya mengekangnya nanti di hari kiamat ini ancaman ya jadi orang yang mengetahui ilmu agama dan dia ditanya dia tidak mau mengajarkannya kepada orang lain maka ancaman bagi dia kemudian apa bedanya ini dengan hadis yang kita sebutkan tadi hadis muas tadi dia menyembunyikan ilmu tadi untuk kemaslahatan. Ya. Kalau dia sampaikan kepada orang lain, maka banyak orang yang meremehkan ibadah ya. Banyak orang yang meremehkan ibadah. Kemudian kenapa hadis ini sampai kepada kita? Dan hadis ini disampaikan oleh Mu'adh bin Jabal di akhir hayatnya Di akhir hayatnya. Kita ketahui dia adalah sahabat yang muda. Dan setelah Rasulullah wafat, dia masih belum e, tua maka selama itu sebelum mendekati a, ajalnya ya e, dia menyembunyikan ini namun di akhir hayatnya dia sampaikan karena dia takut ilmu ini hilang maka dia sampaikan maka sampai kepada kita ini dan hadis ini menunjukkan ya e, agungnya e, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala kemudian juga beliau tadi e, membacakan ya firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 159 uh, tentang orang-orang yang menyembunyikan ilmu ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin nasi fil kitab. Ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Di sini jelas ya. Orang-orang yang sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan, eh, ya apa yang Allah turunkan ya minal bayyinat yang sudah jelas ini Al-Qur'an ya min ba'dama bayyanahu linnas segala dijelaskan kepada manusia yaitu Al-Qur'an dan hadis fil kitab ya dalam Al-Qur'an jadi apa saja yang sudah Allah turunkan kepada manusia dan sudah dijelaskan dan itu disembunyikan apa akibatnya Allah mengatakan ulaika yal'anuhumullah mereka itu akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala wa yal'anuhumul la'inun ya dan uh, mereka juga akan dilaknat orang-orang yang uh, melaknat ya jadi intinya Allah Subhanahu wa taala melaknat mereka dan ini bukan perkara ringan ya Allah melaknat seorang berarti Allah menjauhkan dia dari rahmat Allah Subhanahu wa taala jika seorang tidak mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala akan sulit ya bagi dia untuk mendapatkan hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika kita memiliki ilmu dan kita ditanya dan kita mampu ya menjawab itu ya berdasarkan yang sudah Allah jelaskan dalam Al-Qur'an dan juga hadis kita sampaikan. Namun jika kita tidak memiliki ilmu kita jawab saja itu bisa menyesatkan ya menyesatkan orang lain dan dia sampaikan kepada orang lain dan juga semuanya jadi sesat. Jadi eh jika seseorang ditanya dan dia tidak mengetahui jawabannya akan cukup dia mengatakan Allahu a'lam. Jadi jangan takut malu ketika kita ditanya tentang ilmu agama tidak kita tahu kita ucapkan Allahu a'lam. Namun jika kita tahu kita jawab sesuai eh, yang ada dalam Al-Qur'an dan juga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena sejatinya uh, dilarang bagi kita ya uh, menyembunyikan ilmu kecuali ada kemaslahatan. Nah, sahabat keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kita telah uh, mendengarkan tadi ya penjelasan mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat untuk kita di dunia dan juga di akhirat dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ya menerima amal ibadah kita, salat kita, puasa kita, bacaan Al-Qur'an kita, zikir kita, selawat kita di bulan Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga kita diberikan kekuatan dalam beribadah dan diberikan kemudahan untuk mendapatkan malam Lailatul Qadar. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه ومن والاه صحابة keluarga muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kita kembali ke program kita program tanya sehat serial Ramadan yang akan disampaikan oleh Syekh Shalih Al Fauzan Hafizahullah ta'ala Dan sebelumnya Kita uh, Terlebih dahulu untuk menyaksikan Dan menonton video singkat uh, beliau Kemudian nanti kita terjemahkan Dan juga kita jelaskan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalami Sallallahu wasallamu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار فقال يا معاذ تدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله قلت الله ورسوله أعلم قال فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا، قلت يا رسول الله ألا أخبر الناس؟ قال لا تخبرهم فيتكلوا، فهذا الحديث فيه بيان حق الله على العباد الذي أوجبه عليهم له سبحانه وتعالى وهو أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. قال الله جل وعلا: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون. وأجر هذا الحق ونفعه يعود على العباد. اما الله جل وعلا فهو غني عن عباده وإنما هذا نفعه يرجع إليهم فإذا عبدوه حق عبادته أنعم عليهم ورزقهم ووفقهم وهداهم تولاهم فهذا حقه عليهم وثمرته راجعة إليهم وحقهم عليه الله جل وعلا لا يجب عليه شيء وإنما هذا حق أوجبه على نفسه ولم يوجبه عليه أحد وإنما هو حق أوجبه على نفسه سبحانه وتعالى فحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا هذا ما تضمنه هذا الحديث العظيم حديث معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه صحابة كورغة مسلم ينظم يعني لياقا على الله سبحانه وتعالى Kita telah menyaksikan video singkat ya yang disampaikan oleh Syekh Salih Al Fauzan, Hafizahullah Taala. Beliau tadi membacakan ya hadis yang lumayan ya lumayan panjang namun tidak panjang sekali hadis yang masyhur ya hadis dari sahabat yang mulia Muad bin Jabal ya beliau mengatakan kuntu rudifan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala himar ya Muad bin Jabal mengatakan dulu saya pernah dibonceng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas tunggangan ya dan tunggangannya adalah himar, hewan uh, keledai ya. Yuqalu lahu uh, ufair, ya. dan ini tidak dibacakan beliau tadi, beliau membacakan uh, riwayat hadis yang lain. Maka Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam mengatakan ya, ya Mu'ad. Rasulullah mengatakan wahai mu'ad. dari ma haqqullahi ala al ibad, apakah engkau mengetahui hak Allah subhanahu wa ta'ala yang harus uh, dilaksanakan oleh hamba-hambanya. Wa ma haqqul ibad ala Allah dan apa hak hamba itu yang Allah subhanahu wa ta'ala akan berikan ya. Qala mu'at menjawab, Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya lah yang lebih mengetahui. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. سنجوهنه حق الله سبحانه وتعالى بع همبة همبة him adalah menyembah الله سبحانه وتعالى dan tidak berbuat syirik. وحق العباد على الله عز وجل ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. sedangkan hak hambanya hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala kita manusia Allah tidak akan mengazab hambanya selama mereka tidak membuat kesyirikan kepada Allah subhanahu wa ta'ala qala qultu ya rasulullah afala ubashirun nas sedangkan saya tadi mengatakan afala ukhbirun nas maknanya sama ya wahai rasulullah bolehkah Uh, saya sampaikan ini kepada yang lain, maksudnya kepada manusia lain, kepada orang lain. Rasulullah mengatakan, la "Jangan kasih tahu mereka tentang ini sehingga mereka uh, ya mencukupkan itu saja." Maksudnya, uh, mereka sedikit beramal ibadah, yang penting tidak mensyirikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis ini, ya, hadis yang sangat agung. menjelaskan kepada kita bahwasanya hak Allah Subhanahu wa taala yang harus kita tunaikan adalah menyembah Allah Subhanahu wa taala dan tidak mensyirikkannya. Dan inilah tujuan pokok Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia. Sebagaimana Allah menyebutkan dalam Al-Qur'an ya dalam surah Adz-Dzariyat dan juga ini tadi dibacakan oleh Syekh Salih Al-Fauzan A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'mudun. Ma uridu minhum min rizqin. Wa ma uridu an yut'imun. Inna allaha huwal razzaku dhul quwwati matin ya. Surah al Zariyat ayat 5, 6 sampai 58. Allah mengatakan dan tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Maknanya apa? Liyuhidun agar mereka mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala dalam ibadah. Jadi segala ibadah itu harus kita arahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak boleh kepada selain Allah. Berarti jika ada seorang beribadah kepada selain Allah subhanahu wa ta'ala. Maka dia telah melakukan kesyirikan dan Allah Subhanahu wa taala membenci itu dan Allah Subhanahu wa taala tidak mengampuni dosa syirik selama pelakunya itu uh, tidak bertaubat dan meninggal dalam keadaan kesyirikan tersebut karena Allah Subhanahu wa taala tidak akan mungkin mengampuninya karena Allah yang mengatakan ya Allah Subhanahu wa taala tidak mengampuni dosa syirik dan mengampuni dosa selainnya kemudian وَمَا urid ya ma uridu minhum rizkin wama uridu an Allah Subhanahu wa taala tidak menginginkan dari kita itu rezeki dan juga tidak menginginkan bagi kita kita memberikan makanan seperti itu karena Allah kenapa innallaha warrazzaqudul quwwatil matin karena Allah Subhanahu wa taala Maha pemberi rezeki dan juga pemilik kekuatan yang sangat agung. Jadi dalam hadis tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membonceng Muas ya dan Rasulullah menanyakan Muas dan yang ditanyakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah hal yang sangat agung. Berbicara tentang ketauhidan, berbicara tentang ketuhanan, ya, dan berbicara tentang hak Allah Subhanahu wa taala yang harus kita lakukan, yaitu menyembah, beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala jenis ibadah baik yang kecil ataupun yang besar, kita arahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ibadah itu, ya, kita harus mengetahui apa makna ibadah sebagaimana yang didefinisikan oleh uh, Syekhul Islam Ibn Taimiyah ismun jami'ah ya. ismun jami' maknanya segala sesuatu ismun jami' lima yuhibbuhullah wa yardah ya ismun jami' segala sesuatu yang Allah cintai ya baik berupa ucapan ataupun perbuatan yang uh, zahir ataupun batin jadi segala itu kita arahkan kepada Allah Subhanahu wa taala contoh sebagai ucapan zikir ya itu ibadah. Berarti kita harus arahkan kepada Allah Subhanahu wa taala seperti al-af'al perbuatan. Salat umpamanya, sujud, rukuk hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan itu ibadah tidak boleh kita arahkan kepada yang lain. Naam.